3, Hey! Dat doten ass eisen éischte Video op Lëtzebuergesch am Kanal an mir hoffen et gefält iech. Jo, vergiss net ze abonnéieren an ze liken. Ze liken. An wann der nach kee Youtube Account hutt, da kënnt der ee jo maachen. Also dir musst lo keng Videos drop maachen, dir kënnt och einfach een Account hunn a soumat kënnt der eis Videoe liken. Oder Oder abonnéieren. Suchti. Genau. Also op jidde Fall, mir maachen dat lo op Lëtzebuerg, dat fält eis einfach vill méi einfach. Dat ass, jo. Eis Alldagssprooch. Jo, also mir maachen puer Videoen op Lëtzebuergesch, puer Videoen op Däitsch, Franséisch, bësse vun allem. Bësse vun allem. An jo, mir hoffen wierklech et gefält iech an ech mengen mir fänken un. Wéi der schonn am Titel hei ënne gelies huet, mir erzielen iech dat Schlëmmst wat mir bis elo Erlieft hunn. Jo, bon, wëlls du ufänken? Jo, also bon, ech hunn zwee kleng Hënn an déi musse jo dann och raus während dem Dag an ech gi lo mol all Kéiers 3 mol an jo, meng Mamm geet heiansdo dann zëschenduerch, voilà. An ech ginn dann zemools owes dann, also do do schléift se éischter. Ma an dat ass heiansdo 10, 11 Auer gëtt dat dann. Maja, a voilà, dat ass u sech den Alldag, ne? Also dem Kelly mécht näischt aus, wann hatt owes raus muss goen. Jo, et mécht mer wierklech guer näischt aus. Also mir sinn Horrorfreaks. Genau, ech mengen, ech hu scho vill ze vill Horrorfilmer duerch, vläicht läit et och dodrun. Jo, op jidde Fall war et eng Kéier beim Schlofen a wéi ëmmer ass ech mat den Hënn erausgaangen an da war se eben dobäi. Jo. An dunn si mir, also mir waren amgaang ze spadséieren an op eemol kënnt eng wäiss Camionnette laanscht an d'Kelly huet sech derbäi näischt geduecht, mee ech, also ech liben Horrorfilmer, awer bei de Camionnettë sinn ech sou, also spezial, well ech hunn Angscht viru Camionnetten. Dat kléngt elo e bëssen komesch, mee Ech fäerten si, well ech dann direkt denken, do kéint iergendeen eis huelen oder bon. Hat sech awer näischt derbäi geduecht, dofir si mer weider getrëppelt. Déi Camionnette ass och iergendzwann stoe bliwwen, awer hatt sot, ah Ines, looss dat. Iergendzwann si se weider gefuer a mir hunn se net méi gesinn. An ass ebe Bësch. Dat ass sech einfach sou e klenge Feldwee an op de Säiten huet een all Kéiers Beem. Jo. Jo, an wéi gesot, mir sinn einfach normal mat den Hënn gaangen. Mir ass, mir hunn déi Camionnette, also ech hunn déi Camionnette elo vergeess. Bon, op jidde Fall, jo, meng Hënn, déi sinn och, wa mer bis bei, beim Bësch ukomm sinn, da loossen ech si ëmmer fräi lafen. An jo, si lafen normalerweis och net fort, ne? Mee iergendswéi deen Owend Ass Lou einfach sou fortgelaf? Jo, éischte Reflex war natierlech hannendru lafen. Also ech hunn iergendwéi nom Scooby gekuckt, mee jo, Ines, Also was du dann? d'Lou ass fortgelaf an also hatt ass no riets gaang an ech sinn him nogelaf an ech hat gemengt d'Kelly géif mer hannendru lafen, well keng Ahnung, ech wollt net datt hatt datt mir hatt verléieren, dofir sinn ech hannendru gaang an iergendzwann Hunn ech gekuckt an ech hunn d'Kelly néirens méi gesinn, ech hunn nëmmen d'Beem gesinn. Jo, also ech hunn och geruff, Ines, an an jo, iergendswann ech hat einfach komplett aus dem, komplett einfach guer net méi gesinn. Iergendswann hunn ech einfach probéiert déi richteg Richtung ze fannen an ech hu Kelly geruff, ech han gesicht, ech sinn einfach weidergetrëppelt bis ech, also ech an déi richteg Richtung gaange sinn. Jo, an wéi soll ech soen, ech sinn einfach weidergetrëppelt, bis ech dann stoe bliwwe sinn, well ech geduecht hunn, ech hunn eppes héieren. Jo, an dunn hunn ech eppes gespuert an et war eng Hand. An dann. Sou léif Leit, mir hoffen de Video huet iech gefall. Genau. Bon, dat war am Ufank guer net sou geplangt, dat ech nëmme blären. Genau, mir sollten u sech zesumme blären, mee dat ass immens schwéier, sou dass et net opfält. Jo, ech hoffen dir sidd awer trotzdem ragefall an dat der iech erféiert huet. An jo, mir hoffe wierklech dat de Video iech gefall huet a wa mer méi Videoen op Lëtzebuergesch sollte man, schreift gären dat an de Kommentaren, mir maachen et gär. An jo, bis nächst Kéier, tschüss! Ciao!